te whatalwhatu i le suafa manu malo i su ke risoro tātua ri whaola. O leo toi nā ma le laina le suinga ua iai le nei atunu'u tai nane le lalolangi atoa. Talu le matautia ma le onga o le nei whaamai le alofa ua sātia ai le nofo le lei o tangata o le lalolangi. O le afuanga fo i lea ua sui ai whainga o tāpua inga i au wala whaate konolosi i le nei vaitau. Le ale avea le sauwa o le COVID-19 ia o le whaamai e whai ma mea e manunu ai vai o lo soifua tāpua i Samoa. Manatua, o upu pea, e so o a wha ma maninoa, e maua lau fie te a ma vai te munga, o a winga o nei upu, au a le fefe Samoa. E le o le iunga lea o le lalolangi, a o le amatanga fou o le alofa sa ati mai o le atua, ai alo maia. Nei minute o le atapena atu ai e le au whaingaruanga le si ufonga o le tai au fou UCC e whakasa. E sauni ngā lotu pu'u mo i tātou uma i le nei waso. Manumia tele lau tāpua inga Samoa. Tapuainga i le suafa malu le tua tau tasi paia. Le tamā, le alo, ma le ngā sā. O le alofa mai o le li o te pese ai lava e whāwawau. O te whailo atu lau ngutu lau whamaoni le tupulanga ma le tupulanga. Wana u whape ane, e ati nā e le alofa e whāwawau lava. O le langi lava e te whātu mawina ai lau whamaoni. Se o tātou tita. Le tua paia ma le tua fitalai. O mātou poto mai. E whaonga ina u mea lofa o le teknolosi. Mātou te whawhitai atu ai i lau fio. Ma vivi atu ai i lau fio. Whamanuina ai lo silisili ese. Papa ne nai lo wanga le. La mea lea mātou te wala awa tuai le tuai. I le mana o lo wanganga pa ia. E a fia ifu. Ta tala whamalama o mātou loto, ma whai ki toa o mātou mawhauwhau. Ina ia mātou iloa i mana mauti noa. Wa ia i whaatasi mai mātou le mene. O le nā le mātou te talo. Wa wala atu li suafa manu ma lolo wala pele. Ma lo mata wali i whaola o Yesu ke riso. Amen. O le vi inga o le tua wa saunia.
Le faita wina, ma le fola ina, o a fionga pa ia le tata utua. Ai le whenga inga tuai, ma le whenga inga fau i le ngangana Samoa. O le a whenga i lea ma le sunga i le wha whenga inga i a Lafo Tauanu'u. Rā tātou whalongolongo, ai le koe ala i ana whionga. E taunga mai le a whionga pa i ale atua le whenga wai, lamo lua suma le tolu. O muar whai upu se au le ono, o ngai se whenga. Le alii, leo leo maa moe o ia, eise mea o te mativa ai, nā te ave au i le mea o iai le vau mua o te ta oto ai. Nā te ta ia te au i ta whatafa o vai tafe le ku. Nā te whaafoisia mailo wa nganga. Nā te ta ia te au le ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. O iu lava ina ousa vali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. Au wa o oe ta te whaatasi ma. Au la au malau to e wha maa whana iau. E te laulau mai mea i le lau ai maa au i luma o i ta mai i a te. E wha wina lo ulu i le suau. Wa tau masua sua la uipu. E moni e muli mai i a te au le anga le lei. Ma le alofa i a so uma lo uola. O te nofo fo i le whale iova. Yaso e te lava. Te wina o le fina ngalo le tua e ale le whenga inga tuai. A fau. A maua le tusi le whai evangelia Ioane lon ta upo iwa. Ai upo mua sa i whaangata mai le whai. Wha se furu maltasi. O maliwane o ia. Si la fiel tangata ua Tauaso talu na whanau mai. O na fasili mai ei lea o na so o ia te. Rapi e. O ai e anga sala. O ia nei. O na mātua. Na ua whanau mai o ia o Tauaso. O tali atu Yesu. E le ianga sala le nei tangata. O na mātua. Ai pe tai ia whaalia ai ngā luenga le atua ia te ia. E ta tau ana o whaia ngā luenga le wa awina mai au. Manu o ao. E o le pō le ma whaia se tasi o na ngā lue ai. Manu o iai le lalolangi. O au o le malama le lalolangi. O whetala i atu nei upu. O na wheanu ifo le o ia ele. Na whaia leo le palapala i le wheanunga. Wa nini mata o le Tauaso i le palapala. Na whape atu le o ia te ia. Alu ia. I nā mulu i le tae lenga i se loa. O lona winga pe a whaamatala ina. O le awina. Alu le o ia wa mulu. Wa toe fo i mai. Wa vaai. Na whaiane ai lea o le ena tua oima ia. Ma ena mua i loa ia ino o Tauaso. Ele o ia e ale nei. Ta nofo. O le atu ime. O whapea isi. Ia le nei. A ua whapea isi. O fo linga i a te ia. A o ia. O whai mai. O au lava le nei. O na whai atu ai leo i la tau i a te ia. Pena whapea feo na whapulo ina o mata. Tali mai o ia. Le tasita ngate ingo ia Yesu. Ona ia whaia le palapala. Wa nini ai o mata. O whai mai fo o ia te au. Alu ia i le tae lenga i se loa. Ma ia mulu ai. Ona uwalu ai lea. Ma o mulu ina. Ona uwa ai lea. Ona whai atu ai leo i la tau ia te ia. O whea o iai o ia. Whapea mai o ia o te lei loa. Wala tau ta ina le sa Tauaso i la au wharasaio. O le sa pati fo ina whai e Yesu le palapala. Ma whapulo ina ai o na mata. O na toe fasili le o le au wharasaio ia te ia. Pe na whape whea o na vaai o ia. O whape mai o ia te la tau. Na tuu mai a ia le palapala ia o mata. Na o mulu ina. O le nei wa o vaai. O na whaiane leo le isi o le au wharasaio. Ele mai le atua le nei tangata.
a ua le tausi e ia le sapati, ua whapea isi, pe mawhai pa whewhea e se tangata ngasala, o na whai whailonga whapea nā. O lea ua wala uina ai i la tau, o na toe whapea tua i leo i la tau i te tau waso, e se ala upu ia te ia, a ua whaapula ina ia e ia o na mata. Whapea mai o ia, o le perfecta lava ia, ai le tali tonu iu taia, tai le tali tonu iu taia wa sa ta waso, ma ua va ai, ta ia vala uina i la tau o mātua na whaapula ina o na mata, o na rātou fesiri ai lea ia i la ua, o la o lua tamale nei, ua te whai mai ai, tātou waso na whanau mai, pe na whape whea na va ai nei. Wa tali mai o na mātua ia te i la tau, wa whapea mai, wa mai loa o la mātamale nei, na tau waso foi i na whanau mai, ai matele i loa, pe na whape whea o na va ai nei, matele i loa foi, o aile ne na whaapula i o na mata, wa matua ia o tau fesiri atu ia te ia, na te tau tala mai lava o ia. O whapea o na whai atu o na mātua, aua o la whewhewe ia iutaia, aua poi, ko i ura whiriwhiringa iutaia, a whaieta ua e se tasi, o le ke risa o ia, o na tūlia i lea o ia i le sunako. O le mea lea, wa whapea atu ai i o na mātua, wa matua ia, i o tau fesili atu i ata ia. Na la toi wala au i lea i le tangata sa ta waso, whapea atu i ata ia. A vatu i yalevi inga i le atua, o mātou i loa tangata ngasala le nā, o tali mai o ia i ata ia. O te le i loa pe se tangata ngasala o ia, o le mea tasi wa o i loa, o au o le tau waso, wa va ai nei, o na toi whapea tua i lea o i la tau i ata ia, pe se ase mea na ia whaia i ate oe, pe na whape whea ea o na whapula ina e ia o mata. O tali mai o ia i ate i la tau, wa umana o tau atu i ate o tau, ai tau te lei whaalongo mai lava, pe se ale mea tau te toe fia whaalongo mai ai, tau te mana na o ea ia whai atu, ia whai o tau mo na soo, o na upuleanga lea i la tau i ate ia, wa whape atu o oelo na soo, o i mātou nei, o soo mose i mātou, o mātou i loa, a whetalai maile tua ia mose, a ole nata mā loa mātou te lei loa pe mai whea ia, wa tali maile tangata ia te i lātou, o le mea e ofo i le nei, wa lei loa o tau pe mai whea o ia, a ua whapupula mai e o mata, wa tātou i loa, e le whafonga le tua i e angasala, ai pe tai e matau se tasi le tua, ma whailo na fina ngalo, o na whafofonga mai e le o ia i ata ia. E lei whalongo lava tanu mai le vavau, o na whapupula ina se tasi o mata, o le na whanau mai o tawaso, ana le mai le atua le natangata, na te le mawhaise me tasi, o na whai, wa la tautari atu i ata ia, wa whanau mai o ia, wa tumu le angasala, e te au mai ea ia te i mātou, o na la tautulia le o ia i tua. Wa whafonga Yesu wa la tautulia o ia i tua, wa ia sila fia o ia, o na whape atua i le ia te ia, po ua e whatua tua e i le ata li o le tangata. Wa tali mai o ia, le ali e, o ai e o ia, ina ia whatua tua ia te ia, wa whetala iatu Yesu ia te ia, wa eva ai ia te ia, o ia foile nei wa tautala ma oe, o na whapea mai le o ia le ali ie, wa ou whatua tua lava, o na ifo le o ia te ia, o na whapea ane le o Yesu, whamsinonga, o le mea lea, o ou sauai le lalolangi nei, na ia lātou va ai, e le va ai, ia whātau waso ina fo i lātou i eva ai, wa whaalongo mai ia mea ni iso lau wharasaio, tā lātou i ai mai ia, o na whapea mai e leo i lātou i ate ia, o i mātou foi, mātou tau waso ea. Wa whapea atu Yesu i ate i lātou,
a whai ana o tau tau aso, o wale aisa o tau wanga sala. O le nei, o lo whapea o tau, ma tau te wa ai. O lea tu mau pea i le, o lea o tu mau wai pea o tau i le anga sala. Pamanuia le tua le whafonga ina o lona whina ngalo, e ala i lana upu whai tau ina, i le whenga inga tuai, a le whenga inga fau, wafo i tu. A reading of the scriptures in the English language from the NRSV version of the Bible will be Pastor Matafeo Samuelu. A reading of the Word of God from the Old Testament. Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yet, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of mine enemies. You anoint my head with oil, my cup run over. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord. In the New Testament, the Gospel of John, chapter 9, verse 1 to 41. As he walked along, he saw the man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned. He was born blind so that God's word might be revealed in him. We must work the works of him who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. When he had said this, he spat on the ground and made mud with saliva and spread the mud on the man's eyes, saying to him, Go, wash in the pool of Siloam, which means sent. Then he went and washed and came back able to see. The neighbors and those who were seeing him before as beggar began to ask, Is this not the man who used to sit and beg? Some were saying, It is he. Others were saying, No, but it is someone like him. He kept saying, I am the man. But they kept asking him, Then how were your eyes were open? He answered, The man called Jesus made mud, spread it on my eyes, and said to me, Go to Siloam and wash. Then I went and washed and received my sight. They said to him, Where is he? He said, I don't know. They brought to the Pharisees the man who had formerly been blind. Now it was Sabbath day when Jesus made the mud and opened his eyes. Then the Pharisees along began to ask him how he had received his sight. He said to him, He put mud on my eyes. Then I washed. I now see. Some of the Pharisees said, This man is not from God, for he does not observe the Sabbath. But others said, How can a man who is a sinner perform such signs? And they were divided. So they said again,
to the blind man, "What do you say about him?" "It was your eyes he opened." He said, "He is a prophet." The Jews did not believe that he had been blind and had received his sight until they called the parents of the man who had received his sight and asked them, "This your son? You who say was born blind. How then does he now see?" His parents answered, "We know that this is our son, and that he was born blind, but we do not know how it is that now see. Nor do we know who opened his eyes. Ask him. He is of age. He will speak for himself." His parents said, because they were afraid of the Jews, for the Jews had already agreed that anyone who confessed Jesus to be the Messiah would be put out of the synagogue. Therefore his parents said, "He is of age. Ask him." So for the second time they called the man who had been blind, and they said to him, "Give glory to God. We know that this man is a sinner." He answered, "I do not know whether he is a sinner. One thing I do know, that thought I was blind, now I see." They said to him, "What did he do to you? How did he open your eyes?" He answered them, "I have told you already, and you will not listen. Why do you want me to hear it again? Do you also want me to become his disciples?" Then they reviled him, saying, "You are his disciple, but we are disciples of Moses. We know that God has spoken to Moses, but as of this man, we do not know where he comes from." The man answered, "He is an astonishing thing. You do not know where he comes from, and yet he opened my eyes. We know that God not listen to sinners, but he does not listen to one who worship him and obey his will. Never since the world began, as it is heard, that anyone opened the eyes of a person born blind. This man were not from God, he could do nothing." They answered him, "You were born entirely in sins. Are you trying to teach us?" They drove him out. Jesus heard that they had driven him out. And when he found him, he said, "Do you believe the Son of Man?" He answered, "Who is he, sir? Tell me, so that I may believe in him." Jesus said to him, "You have seen him, and the one speaking with you is he." He said, "Lord, I believe," and he worshipped him. Jesus said, "I came into the world for judgment, so that those who do not see might see, and those who do not see may become blind." Some of the Pharisees near him heard this and said to him, "Surely we are not blind, are we?" Jesus said to them, "If you were blind, you would not have sinned. Now that you say, 'We see,' your sin remains." May God bless the reading of his word. O le pese o saunia.
O tātou tāu sanga, a whengai lea, ma le whonu i ala leo. Sua. A tātou sa ili atu ili atua. E ala i tātou tāru talunga. E atua mamana e. Le tua tau tasipa i ala wara o fio. Toru au whaaru penga. Au tasipe la voe. Le atua o ana nafi o le aso i o atu lava i e lua. Le atua mamana o le atua pa ia o le atua mamalu au fio. Le atua ele aise isi e iona luma atu, e iona tua atu, o iona autafa. O le atua e tasi lava. O le atua e ifo i ai turi vai uma, e soifuanga ma le ola nei. O le atua la o fio e te leo leo i le urufafo, ma le urufale o le tangata. O le atua e te uule lima, au mātou sāwa vali i le nei malanga umi. O le atua la o fio, e te le tu la foa i launa na whai. Ua mātou mai i le nei tu la o le aso. E aise mea e tasi o le ola nei o whaane nefu i lau sila sila mai. Manino a fuanga o mātou whapene iai. O mātou leo atu e pei o na masani iai aso sāta i tasi. E tofu i lātou nei ma le maru malu e tāpua i atuai i whai mata i tai. Ka le sia ta i tasi, pei ta iane. Wa e sila fia a fuanga o mea uma. Wa fuai o no mātou tāpua i atu. E whao ngā ina. Pai ngā fou o nei mea uma e a fua mai i a te oe. Te o mātou vivi i atu i lau fio. E tusa o louanga le lei whaasoa. Te o mātou whaafetaia e sirisiri ese o e lo mātou atua. A wā o e na e whaia le tangata i lou lava whaatusa. Mātou te vivi i ma whaafetai atu i a te oe. E ui ina ua pangatia le nei atu nuu le nei a ai. Tei nane le lau te lenga o le lalolangi ma lau fuafuanga pa ia. I lau tangata na whai. E whaafafonga le li ie. I le oi. So se tuli manu o le nei lalolangi. Ona o le wha mai pei ona esi. Pada fuanga fo i lea o mātou whapene iai i le nei aso. Manatu foi. Tua te leo e ka le sia. Lo lau au whainga luenga. Lo whapea o na tapena atu i ate oe i au wala whapene. Matu te vivi i lau o fio. E ui ina lutia i puava le folaunga. E matu te mapu atu i lau toa file mu. E a fuai no matu le fefe. E a fuai no matu le solo muli. E a fuai no e ui no matu sita ia tu la fono. E lau whanua. O matu o mai e tu tonu le nei potu. E tusa manu mera whaatapula aina. Tusa matu la fono o tu ina mai ia i mato. O le pui puia o lo mato ola. Ta ua lo mato. O le ala le matu te vivi i ai. Matu te whaafetai ai i lau o fio. O na o whainga maatalasi a lau o fio i lo mato ola. E ui ina te tele mai pua pua ngā ma whainga tau le ola. Alo emo pea. E mo li o le alofa ma le anga le lei whaasoa o lau o fio. Matu whaafetai i lau upu. Matu te whaafetai i au a fionga. O whapea o na tō laulauina ma whaafafonga i ai lau whanau i so se tafa o le nei ke lope. Matu whaafetai le ali ie i le ola ma le marosi. Matu te vivi i whaia e i a te oe. O wae te leo tu Lafo ina i matou.
Kai nane e pisia i mātou i le pesi mai o le whamai. Ua mātou i le loto i whale. E talia o e lo mātou li i e whaima o mātou li i mawhaola. E whewhe i sea. Ai se a e whewhe ai. Mātou ta talo le tamai. Whaafetai tele. I le alofa ma le anga le lei. Whaafetai i le whaola tangana e tapenaina. E ala i le maliu ma le toe tū o lo mātou li i ma lo mātou whaola. Mātou te o atu i o luma le li i e. Watu i ate o e nisi o mātou manao. A o whea ngai ai le nei atu nuu ma le lalolangi ato. Wa e si la fi. Le to e tau tō lau lawina. Ai pau lava o lea. E ao ina e la ngona le mea wa whatia ai i manatu o mawhauwhaunga o la ngona. E atu aelo mātou tamai. E la vea i mai. Tau sauina i mātou i le totopa ia o lau o fio. A o whea ngai i mātou ma le pēsia mai. E coronavirus ma lona matautia. Lona angiangi mai ma le onga onga. Wa tai ai la mātou whaalongo o la mātou ai. Lo mātou o atu i luma ai ma whaalongo i ai. Mātou solomuli wa ai ma whaalongo i ai. E ala e le tae au o le taoto ifo i le po o le usu ma le fo i mai fe au ma ngā ruenga. A lele ua malo loa mātou whanau. A lele ua tāpunia nisi o company. A lele ua tāwhia ngā ruenga le malo. Tāwhia le whele lei o wa lele. A o le tamau a inga ua sati. Aisea. Mātou te le fesili i atula. O lo soi fua oe. O lo soi fua. Mātou te to'o ti ai. Mātou te mapu ai. Anga le leila o fio. Tai o malo. E ngata ele nei atunu. Tā mo na lua. Tā mo atu tō tasi. Pai ngā malo atu ila monu. Tō se sa moa e sala lau solo i tafora ni ke lope. Kai nane. Lau whanau ma lau tangata na whai. Pui pui. E totopa ia. Lau fio e sausawina ai. E ola vai o mātou ta. Mātou te ola lava ma le mautino ale li. Mātou o tangatangasa. E aise me lilo. Mātou savali o le tū o le taoto. E ai o le inu. E au noa. E mea o nei mea uma e lau sila sila. Se vai manino i mātou. I lau sila whanga lo mātou. Se mea e taatia i malai. E ati lau sila whanga. No mātou whape atu le. Le atua mamanai. O le atua fōfōa. Le atua na e whaia i mātou. Lau lava. Pamangalo i mātou. Pamangalo i mātou le totopa ia o eke riso lo mātou li i malo mātou whaola. I le suafa o Yesu. Almighty and merciful God, you created and are creating still. In your presence, our limits lie stark before us. We confess our unclean lips, our cold hearts, our turnings away from neighbors, our broken promises, and our unrepentant hours. Forgive us, O Holy One. We confess that we have squandered the gifts you have given. We have neglected the lead. We have grasped for goods. We have used each other. We have loved power and then people. Forgive us, O Holy One. Cleanse from us the illusions of innocence. Come into our hearts and make us new again.
We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Nā tātou toi pese o saunia. Ai le fai ala tātou launga. Ia tau le awa ma le bingau. Patuai le lima le whatalofa o pa ia mau malu Samoa. E au whangaina e sau whamtalanga. Tau nanga le lei le tua.
Whamanuia mai, e ala la au tau whaafonga, a le whaalongolongo. Si tamu vai ala wauna ele nei tūla. E whalala fua le niu. Ma fua on tātou whape nei, ona tūlanga wa au tau stile whi. Ai le muta ai, e nau o le Samoa e tāpu. O whare sā, o whainga e pe ona tātou iai le nei tūla. Le ave se ai, o la whatu tua ma le Samoa. O le raunga suafa maru o le tūla tamā, te alo, ma le anga sā. Amen. O maua le matua i le Evangelia o Ioane. Pai buia whaasu mata sing tātou whaitawina. Ar vai bua tōs fun mal valu o whiwhia. Whapea. Ona whapea mai lea o ia. Ta waso lea. Lea li ie. O whātua tua lava. Ona ifo ai lea o ia i Jesu. Ona tu au tu. Tōs whi naunga lava. Ele tasi seitu. Mai ale tō tele marata mai. Iai leisi tu. Iai fo i maleisi tu. E tā whatolu le manatu isi. Tā whalua le manatu isi. Ole, umi o le whaitau lea na o tau whaafonga iai au. Tō laula wina ma whaitau wina. E au na e tua. E nā ole, se furu whaafa i upu. O lo whai ai au au ngā Jesu. Aere lua sifuru marifito whai upu. Ia, naunga. Whamasino ina. Le whavenga na whai ai Jesu. I lea tari i lea. Pe mai lea wanta mai o tuspa ia. O le, e mga lia ma o ngā Jesu. O lo mo moli mai i moanga ngana. E wha mau whai longa i nai. Moli mau i nai. Wha venga te tele. Wha venga o le alofa. Wha venga la veai. Tau wha mala mai. O Jesu o le Mesia mai le tua. E leo se Mesia e pei na nau ma wha talitali i ai. Te nuu o le tua. Ia moni la. Wanga ngana le tātou atunu. Wa o Samoa. Ia. Pa me melo foi lantou ia lantou muanga ngana. E mai ai a onga ta ua o soifua ma le olo tangata. E la o le muanga ngana ai le motu i sala fai. Ta tau ai papa. Ia atoa ma fale alupo. O masani ai. A mai ai le anta o soifua ma le olo la o le tangata. O le o langa o fatusa. O fata tau. O launga o le vasa. E lutia i puava ona o le whaingatā. Ma le malo losi o ave sou o puava. E fe mai e whataritali. Te pataulai. E malu. Lota oto mai. Pangalele. Mea nai. Tātou te iloa ai. Le vāvāla lata o muanga ngana le Tauanu'u ma le tuspaia. Pa mai a fesili e whamasino ai ni whinaunga o stua se lua. A matai so o leri. Pa mai so o leri i a Jesu. Mai o mafu ai o na au asoltam. O na matua ea. Soltam. O pato masani lea o tangata iutaia. Ia lātou taltonunga, ma lātou tulafono, e ta oto le whaale tonu o le seifua, ma le oro tangata le i mai o na o le angsala. E ala au a matu e le amatanga. Oh, Jesu. Le angsala matua, le angsala le tamba, a o le ava noa, e apa mai ai, le anga le leila vea i e whaivavenga ai le tua ala ilo nalo Jesu Keriso.
Wa uma ona wina. Tamata waso e aru le vai. Le ngoa fo i o le vai. Wangangana. Ele mawhai on tātou whaonga i nai le upu e tātou sa ili po whea tonu o te tai ai e le moangangana le lo loto a onga le. Le lo loto le a onga ina ua i loa le mātango fie o le anga le leila vea i o le tua. A le watu palifi naunga. E o a i ona tua oi mai o lātou masani. Painga tāna lātou talia. Se va venga a whapea. Eo i tai o le lotu. Ai mai se lau wharasaio. Le talia o lātou mawhau. E tupu se va venga whapea i le sāpati wa soli ai le tū la whono. Tau sa ili e su e pe whawhea o na tupu le nei va venga. E ala i le vava ai i me wa whaia i Yesu. E anga sala. Wa anga sala le whatino. Wa anga sala le la veai. E pongi sale o mawhau. O lau whroseia ma tangata i utaia i mea na awa o i nai lātou ma tūtū ma wai ma tali tonu i ai ma whātali tali i ai. E mesia o la awhia. Whāle velave. Wai se ale mesia le whau i o lātou. Tali ai. E se mesia ale tua ale awa. Pere na umi ai whai upo i alo ngā tonu ma le whaitau. O le tau ma whai o lau whroseia. E whaalea o ngā ina le wawenga wa tupu. Lea ngai tupu i la sā. A soli le tū la whono o tangata ang sala. Au whimu no miai o lātou mawhau. E le tupu se wawenga e lei male me tau tia i tangata ang sala. Nau le tangata e matau le. Oa i mātua o le tau aso, o le tau le lea wa fefe. A o le tau aso. Papulaina. Ai no fa pe atu ale ona soi fua e so bava. Ai no fa pulaina. E wa mawalon tai a fou le pu. Ele ai sa o ai tali. E stadi o fa le tonu le tal noanga lea. Ale ta waso. Matua o le ta waso. O forosaio. Tulia le au frasai se i maua se mea e whaaleanga ai. Ai wa vea lea me mea sain. E vaira le loto wangan. E mai ana o tau tau waso e maa ngalo a o tau. Au le pupula o tau mata. Au foi. Foi lo loto. E o maa malama ai le au frasai. Wa so se tu langa whaingita. E tali tonu nisi o la wanta mai. E mana o mia foi le tali e whaingita. Nanga mta upo tau le ola. Ola mta upo tau le olofa o le tua. Mta upo le whaapa mau. Pina ngalo ai le tua e fio mailo na alo. Moli mai le tala le lei. Le tala le lei. E ola ai tangata uma o e wo whantutu. Alea. Tato e sua e mai Yesu le tawas. Atoa. Tali tonu o Yesu malolo ina ia. O tali tonu o Yesu o le perfecta. Tali tonu o Yesu e ele mana la veai. Aile o manino. Anga. E anto e au Yesu. Aua mai. Pai wai le ta. Ina ua manino le whaalongo o le tawaso. Ona i loa atu Yesu. Ona whapea lea. Upo le tātou matu. Ona whapea mai lea o ia. Tawaso lea. Lea li ie. Yesu lea. O te whātua tua lava. Ona ifo ai lea o ia. Pai longa o le tangata wa whapapula ina mata. Pai longa o le tangata wa leva o na mawhatia i tūlanga o le whainga malanga o le olanga i le sou o puava. Pai longa o le tangata wa whanau whawina ma wa whapapula ina ma wa whaato toa ina. Ona whātua tua. Yeah.
moe le nā o le wawenga na whai e le. E o se wawenga e whaaleanga ai, tangata iutaia o le wawenga e au au ina ai i lantou. O Yesu e atoa i a fonu. O Yesu e Tauanu'u ai wala anga lau perfecta. O Yesu o le Mesia le tua. Ai le o se Mesia pa iutaia pe whaele. Ele ana tauaso ai o lantou. Ele an sauno ai le li. Ano o tau tauaso mo ia. Pa ngalo o tau sala. Ai le mwhai on tau ai le li. Ave. Ula mata. Soanga. E whapea le tūlanga ua tātou vāpa ai ai le. I vai tau. Le vai tau o whaamisinonga. Le vai tau o sili. Au se vai tau fo i e tā ua tele. Ili tō tele o lau keusiano. O le vai tau e whāse fulu on aso. O le vai tau e nofta talo ai le tangata whatua tua. O le vai tau e te tala ai le whaalongo o le whatua tua. I le whetalai mai o le tua. O le vai tau e mwhai ai o le tātou saide ili. Le tātou vātutu nofo o le tasi le tasi. E mai se le vā mo le tātou wari. Aisea. O le Tauanu'u o le whāse fulu aso. E Tauanu'u i le aso tōna. E aso tōna i lea na tu ai le li. Tonu o le tunga mau ina ua vifo i lalo ma le sātau. Nā tu ngata ua maliu. A le maliu o le lofa o le. E petia ai whaingata. Ave ese ai le sou o puava. Ai mo moli mai e le taia o le e seta. Oia. Ele o le oti lau manu malo. Ai ele manu malo whangalele. O ele manu malo puava. Manu malo whangalele. Me o ta oto ai, te maluma le anga le lei o le tua. Na langa ai le toi tu o lo tātou wari i whaolo Yesu ke riso. O le ola i whaavavau o le whaamoe lea. A whio mai ai lo tātou. O tēnā whao mau, ma whau. Lea wati tupu. Ei, mai tāu o le tātou o lama le soifu. Ele ngata i American Ei. La lau langi. Ma fatia. E mea i ele o tanga. E ui ana le faufa mai fa pendei. Kulanga ese fo nei fama. Awa vea le matautia o le fama i ma vanoa. O malolo ai, a onga, a luenga. Maisi o tapo a inga. Wa mawai a vanoa e a inga e la tau te pai tapo a inga i tu tonu o la tau maota malawa. To e fo i mato e tepa i tua i le mea na o mai ai. Au ngā tupulanga na mua i Tauanu'u i Amerika. E ma sani i la tau. Bea tūlanga. Alo ma whaile lotu rutai au ma le fiafi. Lewa mai e le tua le avanoa. E toi whaatino i le Samoa le mea masani ai. Mawai lo na malosi. Mawai le mawhanwhana. Ma wālata o ma tua ma whanau ma ainga. Ai maise o le mawhitanga le tua. E li waile. So wā o puava. E whai ma taula inga. Wangangana, o la to winga. Ele fai ngo fie pe ale mala mai ne. E voi le fa nga Yesu ya wangangana. Wai le fai ngo fie le tali ai, tulanga fai ngita le ola ma le soifua o masani tanga. Ele tato wangwa tupulanga. Paftai le tu. Tato wangwa tupulanga o le toi. Tātou au ngā tupulanga u whamanue ina i le mea ala fasili na tu ina mai e le nganga pa ia lo ta. Ele ola la tangata o na ua ato toa lo sila fi. Ato toa la natali e o na tau pai ei saio. Tai malita. Lave ina le tangata
E angale lei ma le alofa tu noa o le tu. Pa au pengai nai mo tātou waulanga i lana me alofa o le whatu ai tu mo musu ai lona nganga. Awani o tātou au ma le. Pa manatu mai salamo le antavita. E me a mata ai le lei o le tua. E a mata ai lana fofuanga. A mai le ata le lei o le fofuanga le tua. Na le lei o na fai. A wafisiringia. I tu langa o le vā o le tangata. O le tua ma lana fofuanga. Mai le ata. Mai le ata o le vamua. E me mata ngō fie. Mai le ata o le vai. E leo se vai e ta whea i le tangata. A o le vai e ta whetafe malie. A mai le ata o le whātonton wholau o le anga le lei o le tua na ia tonu masao o le tūlanga e whiriwhiri e le tangata. Mai le isi tangata. So ai loa a le mātango fia o le tangata whātua tua. Ina ua sa vali. Te ngai ma whainga tā o leo. E mo ni mau i ex. Le vanu o le ata o le oti. E o se mea malo. Ai sea. Anga o la iai le tua. O le teimi nā e pito sili nā rata lata ai le tua li tangata pe au na lutia i puawa. A taita i antu le mapu i whangalele o lota oto mai ai le lau e whai maata o le fia o le tangata whātua tua. E sua au manongi. Le ipu o tau sua. Le angale lei ma le alofa e tu mau. I le fale ma le maota o le tua o le ola lava le whaava. I atau no le teimi nei nā tau te mawhau iai le whaalanga ina. Whawhanga. Ai le mau le totele. Mafua wa le fe alfani ma le leo na tausi. Le whawhanga. Wa whaina ai ma mea ola o le whawhanga o manu fele lei ma manu fetolofi mai o le sami. E amata mai ai. Leo le teimi ele nei tātou te mawhau ati ai. Tausi ele lei le whawhanga le. O le vo i o matua mawhana whana le kelope talu ai le lei o le tausinga o Emi whaingita. Te alava e tua. Wala masani. Pa fai lele ai lau soi fua ma si o wola i lau ele fai mo tātou tofi. Totule. O ie ta oto ai le manuia o le talutonunga o Samoa o mātua o alatou whanau. Ata. Taloma. Manuia le nei vai tau Samoa. Tātou i Amerika nei. Tātou tausi mga rue whatasi ma tula whono ale malo. Nei am whai o na tātou Tauanu'u se manino se le lei. Ave ese le tusi lima, ave ese fo i le lotu te. E maua i se manui. Pa mai upo ale awaso. Paolai. Te ali ie. O whātua tuala. O na ifo ai lea o ia. Amen. Na tātou whahai ule nei sauninga le pese wa saunia.
ton Samoa le o tātou iai le whai o le tātou tāpua i aso. Iui lava i na soua le vasa i lau launga, launga o le nei aso. Iai lava le talitonunga. Whaftai tele, lau whafunga anga Samoa le nei tū la fiafi. O li atfo i le angang whaftai. Nga Sepulona o le taitai o le nei aso. E uno sunga i le au whaitunga tofia le tua. Lafo, Tauanu'u, Samuelu Matafeo, e nane fo i a tātou i ngā ruenga o whea ngai mata computers, aftai tele, i atu le ngang whaitai ale nei, ale sia tau a tia e ma le paa, ia, wai le atua rona vi inga, e tonu fo i, e fo i ona, a varinga le nei vai asu i au mga ruenga, sa moa le atu nuk pele, ka sau whaafonga mai, se au una nga le tau, ma se au nga le tala whea ngai lau whaafonga mai, ia, pale, nei lava taimi, tai lea, i le awhia ngai, o le atua, tonga le atua le nei aso, le atua lona lava, lava, ia ti matou, ia, moa, la te patu lava noa, te tai o le tsauninga, pai, uli, tele Samoa. Mai anei le aluenga lau whanau. Sai maritapo. E wala au i lo manuia ma lo file mu ma lo fatu noa. Le o lau ina ma ta ina le soifua o tangata fatu. Le ngata ia Samoa ala la langi ato. E i masa uma e wha vavau lava.